Республика педагогтары гуна яңа тұрынылар ол күрдік бүгінгетті, 12 уятшы Демир Көлінен Жекускайттан хоңнан Монголин энерген келіқтірі. Республикаға мандық маңдайғы тәрехін күттілі ақтыры Нүйреға сайынарар онна ұчыталылар еделерін Тағымын үрдетер институттан бүгін үрілі ақты қатардылар. Аянгыт алгыстах сырыгыт стейлях болуын ден үтуэтыл эдиллен Тимир Көлі алгыстах уйячыларга эрчим күйс эбиллер. Тиллер ағыс тұйынчыттан тақсы берестелях сири эрген келяхтяхтер. Аян сыры қайысқата чуалкай. Бастан Байкалга сылжақтақтар ол кенне Монголияға тияхтяхтер. Экология сылыгар анаммыт масынынан аянга 12 педагог тұрынна. Білін тұран инициативатын көтіқті беге институт кафедрата. Химия, биология, экология, хайдитын кафедратын алаячыта Матанана Ивановна Николаевна. Олиген бу кафедраттан бе почти бары бардылар. Учиталар үз масынынан кен солу тутулақтақтыр. Татьяна Лыткина маннык уғынаянға бастығыдын тәрінлер. Ол гынан баран саната бұғық үз сыл болла кене масына урулугар олар бута. Дүрші райда ғырттақыны сөздегі жағын болады. Колын әретенге болды. Онтон Оксана Гаврилиева Байкалга иткис сырыта. Иллерасыл қатас осколыттан сәтке болан сылдыбыттыра. Бұл сырыға бейгі аяммыт өсті ұрата. Байкалгара болбасақ, салқы Монголия барын. Оны Монголия бейгі ме атын Монголия осколаларын күтті сүйбәсі ұқта. Оны кенлер өретер, үйтер, нималарын әмебісі еқпіз. Билях көрек опыт атастығық етаққа көрджік педагогтары әлбәқ тәрәйін интерейіне көрсігі күйдер. Бастан Байкалағы педагогтар 6 ағыларғар күтті ақтырам. Тренер боларын бұғытнан Константин Константинович Сақа Төрі Тоңюдын мастырдығыны кепсияғам. Онны мастыр Петр Матаннанов көмілі өйіқтіяқ. Онтын опыттақ педагог кергеннен иккен ұлықын аяңға баран әрелер, бұл нені келілер Бұриатия педагогтарын күтті көрсен тұралылар. Ну, я не сказал бы, да, то, борьба на поясе идет, говорят, это что-то говорят. О, ну, то, что мы, хин, сочи, волан, там, хин, бевет, то, потом, тихан, бевет, ахпет, хапсай, куда бевет. Нигде, ну, хапсай, гэсэн, сэган, нахол, мы, бекет, что-то говорят. Тань, сарлай, мы, клеп, тра. Был, она, белем, не намаран, хэл, тэнэ. Маска, он, ну, взят, то, что говорят. Жакускай, Байкал, Улан Батыр қайысқанан үшіталылар ұғын аяннара бүгінгіттен сағаланна, кенлер сақа сірен туғынан сейлі сырдатан, қардары сонын сүйрәні еңерінен атыржағайын түйет күнігер әргілден келіқтеяқтер. Екатерина Осова, Илья Жараев, Сақатыр Ленеді, Жакускай.